Naimbak ngamalen tayo kakapsatken kababayan. Tata apan tayo maki misa, importante daytoy ngamalagip tayo, tikasatno nga nagsakripisyo, ni apa tayo natay, ni Jesus kanya tayo, isunati tombos ti baso tayo, ni apo ti sumagigap amin nga nabasulan tay. Kasta unay ni apo ti pinagayat niya kanya tayo. Ligpa kita tayo met ti patap kanya, na kumati apan makimesakan ikan tayo ti oras daytoy ko importante apo kababasatken kababayan. Nalpasen ti mesa kakapsatken kababayan romor kamen apo ta aksagan kamen ti pinangprosisyon kanya, ni apo tayo Jesus. Ipakitakan apo ti maramit ditoy simbahan. Terumwar kamen apo ketisa kepisyo kumang, di apo marikna tayo, ken malagyam tayo kuma ada iti mandal tayo, ti kasatno ni apo nga nagrigat ken nagsakripisyo, rumor kamen apo, ti apo ti aganat kanya tayo, ken manglet ti pigsa nga ang nanayon. Amen. Mabit kamen kakabasat diay simabahan umunag kami kababayan itulot, mani apo tayo hasus ken mama mer diay unag ti simbahan. Agyaman tayo daytoy nga aldaw. Sapay kumaamen tayo napipigsaken ikan na tayo tipigsa nga ang nanayon na saya nga salongat kan ti grasya agapo ni apo hasus ken mama Mary. Salamat po Panginoong Jesus at mahal na ina. Amen. Panalangin ko po sa ahat nagsisilbi sa simbahan, ay bigyan ninyo po Angela kasih pa, lalo na aming mahal na pare, sa simbahan namin ingatan ninyo, at bigyan Angela ka sa araw-araw. Salamat po apo. Amen.